Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда Мухьаммад-пайхамарна а, цуьнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Ӏелам нах бекъабелла пайхамарна салават дилларна хьукмангахь шина декъе. Цхьаболчара аьлла, и диллар мустахьаб ду. И бохург ду, ахь пайхамарна салават дилличи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна ял хуьлу. Ахь иза ца диллича, хьуна къа ца хуьлу. И ду цхьаболчара аьлларг, и гӀийла ду. Делахь тоьлуш дерг, Мухьаммад-пайхамарна салават диллар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, важиб хилар ду. И важиб хилар билгалдеш, Ӏелам нах бекъабелла масийтта декъе. Цхьаболчара аьлла, уггар лаххара барам цхьа салават диллар бу хьайн дахарехь. Хьайна иза дагавоуьйтуш, цунна салават дуьллу ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аьлла, эттхьиг доьшуш диллар важиб ду. Кхин а аьлла, и дуккха диллар важиб ду, цуьнан бараман дозу ца детташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аьлла, салават диллар важиб ду, Мухьаммад хьаха массуза во, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечара аьлла, и диллар важиб ду хӀора цхьаьнакхетарехь цкъа диллина, иза юх-юха хьеха вахь а, цхьана гуламехь уггар кӀеззиг цкъа салават дуьллур ду цунна. Иштта аьлла, цунна салават дуьллур ду хӀора доӀанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀорш доцца Ӏелам наха аьлла дешнаш ду, пайхамарна салават диллар хьукм билгалдеш, Ӏалайхиссалам. Ибн Хьаджарс ма-дийццара шен Фатхьул-Бари жайнахь, бусулба стагана тӀехь ду пайхамарна салават дукха диллар а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах гӀопал ца хилар а. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Баккъалла АллахӀ а, цуьнан маликаш а пайхамарна салават дуьллу, хӀай ийман диллинарш, аша а дилла цунна салават, маршо еха цунна». Ткъа вай Дела а хилча, шен сийлаллехь, шен воккхаллехь, цуьнан маликаш хилча, латта тӀехь а, стигалахь а, пайхамарна салават дуьллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан барам базбеш, цуьнан болх сийлахь беш, цуьнан сий гучудоккхуш. Ткъа муъмин нах муха хир бац, цунна дуккха а къинхетам, маршо йоьхуш, сийлахьчу АллахӀан омрана тӀаьхьадозуш, пайхамарна хьакъ кхочушдеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.